Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel By The Craft. Kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara membuat konektor masker rajut yang simple. Ini yang perlu kita siapkan adalah benang rajut, lalu hakpen. Nanti ada lagi gunting sama korek api, sama jarum sulam. Terus kita perlukan lagi juga kancing sebanyak 2, lalu jarum jahit. Oke, kita mulai aja membuatnya ya. Pertama-tama kita buat magic ring. Cara membuat magic ring adalah seperti ini. Kita lilitkan di tangan kita seperti ini, lalu kita langsung membuat tusuknya. Kita akan membuat tusuk popcorn. Cara membuat tusuk popcorn adalah pertama-tama kita buat tusuk rantai sebanyak 3. Seperti ini. Kemudian kita ambil seperti membuat tusuk HDC dan DC. Kita masukkan di magic ring tadi. Ini kan magic ring ya, kita masukkan di sini. Kita ambil, tarik, lalu kita ambil lagi. Kita keluarkan 2. Jadi kita nggak keluarkan semuanya ya, kita keluarkan 2 seperti kita membuat DC. Tapi kalau DC kita kan langsung ambil lagi seperti ini, kita keluarkan 2. Kalau ini enggak, kita ambil lagi, kita masukkan ke magic ring, ambil, ini kan ada 4, kita keluarkan 2 lagi seperti ini, 3. Kita lakukan seperti ini sebanyak 3 kali, jadi 1 kali lagi ya. Ambil, ini ada 5, kita ambil, lalu keluarkan 2. Lalu sama seperti tusuk DC, kita ambil lagi, keluarkan semuanya. Ini ada 4, kita keluarkan semuanya. Oke, ini jadi 1 popcorn. Kita buat tusuk rantai sebanyak 2. Oke, kita kecilkan ya magic ringnya. Kita buat tusuk popcorn lagi, satu lagi ya, sama seperti tadi. Kita ambil, kita masukkan ke dalam magic ring, ambil ini sama seperti membuat tusuk DC dan DC. Kita ambil lagi, kita keluarkan 2. Oke, kita ambil lagi, kita masukkan magic ring, ambil, kita keluarkan 2, 3, lalu kita ambil lagi, masukkan, kita keluarkan 2, lalu kita ambil lagi, kita keluarkan semua. Ini jadi 2 popcorn ya. Kita rapatkan sampai benar-benar rapat seperti ini. Oke, lalu kita buat tusuk rantai 1. Oke, kita putar, kita masukkan di tengah-tengah. Jadi di rantai 2 tadi yang antara 2 popcorn ya, kita masukkan di sini. Kita buat tusuk slip stitch. Buat slip stitch seperti ini. Jadi kita posisinya di tengah-tengah antara 2 popcorn. Kita buat popcorn lagi ya. Kita buat tusuk rantai 3. Oke, lalu kita ambil, kita masukkan ke sini di rantai 2 antara 2 popcorn. Oke, kita keluarkan 2, kita ambil lagi, keluarkan, terus kita keluarkan 2 lagi. Seperti ini, ambil, keluarkan 2 lagi. Oke, kita ambil lagi, keluarkan semua
Sama seperti tadi ya, kita buat 2 rantai. Oke, lalu kita buat popcorn lagi ya. Nih, kita keluarkan 2, kita ambil lagi, kita keluarkan 2, ambil lagi, masukkan. Oke, keluarkan 2, kemudian keluarkan semua. Ini jadi 2. Nah, seperti tadi ya. Jadi kita buat memanjang ke atas seperti ini terus sampai kita dapat kira-kira 18 cm atau sesuai selera. Kalau misalnya ingin buat konektor yang panjang, kita buat memanjang ke atas. Kalau misalnya kita mau buat yang untuk anak-anak yang agak pendek, ya berarti jumlah barisnya ini kurangi, disesuaikan sesuai kebutuhan. Kita lanjutkan sampai ke atas ya. Di sini kita sudah dapat sebanyak 16 baris. Sebenarnya gini pun sudah bisa jadikan konektor ya, tapi untuk memberikan aksen cantiknya kita kasih lengkung-lengkung di samping kanan kirinya ya. Cara membuat lengkung-lengkungnya, ini terakhir kita buat tusuk rantai sebanyak 4. 1, 2, 3, 4. Kemudian kita masukkan di lubang ini. Jadi kita buat slip stitch di sini ya. Masukkan, ambil, lalu kita buat slip stitch. Oke, ini kita buat rantai 4 lagi. Kita masukkan ke lubang ini, kita buat slip stitch lagi. Seperti ini terus sampai ke ujung. Kita buat. Kita sudah sampai ujung ya, terakhir. Sini kita masukkan ke sini, di sini aja, ke lubang yang sini, lubang yang magic circle tadi ya, yang pertama kali kita buat tusuk popcorn. Kita masukkan sini, kita slip stitch. Kita buat lagi. Sini di sisi satunya ya, sama seperti tadi. Kita buat sampai ujung. Lanjutkan sampai ujung ya. Sini tinggal satu lagi ya. Oke, kita masukkan ke sini. Jadi rantai 2 antara 2 popcorn yang paling atas sendiri. Ini pun sebenarnya udah cantik ya konektornya, ada lengkung-lengkungannya. Saya ingin menambahkan keliling tusuk SC. Jadi cara membuatnya, kita masukkan di nih, di rantai-rantai ini. Jadi bawahnya rantai-rantai 4 ini tadi.
kita buat tusuk SC sebanyak 4 di masing-masing lengkung-lengkung. Nah, lalu kita lanjut ke lengkungan selanjutnya. Langsung lanjut aja ya, tanpa slip stitch. Jadi kita buat SC di lengkungan-lengkungan ini, SC nya sebanyak 4. Dapat gini terus sampai semuanya, sampai sekelilingnya. Ini lengkungan terakhir. Selanjutnya kita akan buat untuk mengaitkan ke kancing ya. Kita buat slip stitch dulu di sini. Dan kita buat untuk talinya ya, tali untuk mengaitkan ke kancing. Kita buat tusuk rantai sebanyak 15. Oke, setelah itu kita buat slip stitch di lubang setelahnya seperti ini. Oke, kita kunci, kita matikan benang seperti ini, lalu kita gunting ya. Lalu kita keluarkan. Kita matikan benang. Jadi seperti ini. Kita buat tali ini di sisi satunya yang ini. Kita masukkan pen kita ambil. Kita akan buat rantai 15 sama seperti tadi ya. Ini kan kita buat rantai 15. Kita dapat rantai 15, kita lakukan slip stitch di lubang sebelahnya. Oke. Kita buat rantai 1 untuk mematikan benang, lalu kita gunting. Oke, jadi seperti ini. Kita tinggal merapikan sisa benang, lalu kita pasangkan kancing. Cara merapikan sisa benang, kita sembunyikan sisa benang ini di belakangnya. Bebas ya, di mana aja. Yang penting kita sembunyikan. Kita gunting semua ini, lalu kemudian kita bakar ya. Oke, kita akan pasangkan kancing. Kita akan pasangkan kancing. Kita jahit biasa ya. Setelah kita pasang kancing, jadinya seperti ini ya konektor kita. Oke. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih.